A dyma chi stondyn brysur, a dyma chi ddyn brysur. Mr John Dalton, da chi'n o lewe ddiw? Good to hear, Mark. Iawn, diolch yn fawr. Da chi'n wyn o glist i glist, mae'n ale brysur. Mae'n fel ffair yma, yn llythrenol. Wel, mae lot o gwaith yn mewn ag mae'n neis gweld bobl yn dod a i ni gael sport ma, gweld characters a mae fe'n briliant show di. Da chi'n mewn prime spot, hwn i'n mewn mae'r sais yn dweud, ydych chi? Odin, ni wedi bod yn dod ys blynydde mawr a wedi gweld beth yw'r lle gorau, a hwn yw'r lle gorau yn barn fi, beth ni'n neud yn y fe? Ie, a mae gennych chi arddangosfa o beics fe chwarae teg, ac yn ogystal ar y beics, mae'r pethau tegannau plan bech fel yn un tyn ôl ni, mae hain werth i gweld, a mae y plan sydd wrthi fo chi? Wel, y boes sydd wrthi yn neud rhain, a ni'n prowd iawn o dechrau busnes nhw off. Nhw sydd wrthi, nhw sy'n... Diolch byd yn neud o chi? Na, nhw sy'n ordro nhw sy'n cael nhw mas o'r boxes, le bod nhw'n bryd lan. A y peth mwyaf bwysig, nhw sy'n gwerthu nhw, efe? Ie, a nhw sy'n cael y pres i gyd. Wel, ni yn negotiations y bit i'r commission. Ie. O ran canrannau. A lot o sport. A maen nhw'n dysgu siw gymaint y bit i trin dod yr arian, a'r bobl, a'r technology, cael cael i y bethau yma. Ie. A werth i weld. Siw bod chi'n cael mwy o bleser o hynna, neu ydych chi'n cael y gwerthu beic mawr? Fi'n prowd o nhw. Ie, dwi'n siŵr bod chi. O ran chi, wante, beth sydd gennych chi malinnu? Mae gennych chi amrywiaeth o beics ma? Wel, mae'n bwysig rhoi fel shop window ni, yna fe? Ie. I dangos beth ych chi'n gallu cael rhwng buggy, canol seis, rhywbeth mwy fel beic gyda 2 set. A wedyn ni'n mynd i'r beics mwy cyffredinol. Ni wedi bod gwerthu ers blynydde. O beic mawr, mae'r beics i gyd wedi mynd eitha seis. O beth yn mynd yn fwy, ydyn nhw? Oeddi ar bare, bydde hwnna'n gwyd i ti gytre. Rhywle roi ffonti a injections. Ie. Rhywbeth fel ni'n neud gytre a ni wedi dechrau roi nhw ar beics, a mae mor handi cael pethau bach fel la. Mae bethau'n Sela Newydd, dwi'n cofio gweld hynna'n Sela Newydd y bariau mae rhaid trawn. Ie, hwnna wedi dod o Sela Newydd oeddi. Ydy hyn yn dal yn ffasiwn neu di'r pethau ar to ma'n fwy mewn ffasiwn wan? O na, beic still yn ffasiwn oeddi. Oeddi, definitely. I ble ni'n ffarmo, mae'n bwysig iawn y beic oeddi. Ie, holl mae rhywbeth i baw, horses for horses maen nhw'n dweud. Na beth maen nhw'n gweud yn fe. A wedyn, wannol seis o beics, wannol pris o beics. Hwna rhywbeth newydd i ni jyst wedi cymeryd arno. Heddi ni'n launch hwnna. Beic chepach na fe, mae'r beics heddi wedi mynd lan i beth i 10,000. Na chi. A hwnna jyst 5,000. Odi hwnna'n dal digon resymol, yn dydio wedyn? Odi, ond beic llai o seis. Ond mae'r rhaid i ni ceitro am yr barchnad sy'n na, na fe? Ie, yn hollol. So wedyn... A wedyn mae hwn wedyn yn dal yn llygad ers meeting mae hon yn machine. Be di anes on, John? Serious. Wel, mae Polaris wedi bod yn siarad yn beth i'r machine electric ma'n do mas ers 2 flwyddyn a hanner. A mae wedi cyrraedd o'r diwedd. Ond mae'n some machine, mae fe'n powerus, mae fe'n ysgafn, mae llai o gwaith service o, a wrth gwrs electric, mae fe'n chipach i'r rhedeg yna fe. A faint barith on wedyn te ar charge o bethau? Wel, y machine sydd â ni fan hyn, mae'n neud 45 miles. Right. A wedyn mae fe'n cymeryd rhyw 5 awr i charge o lan. A gallai fod yn game changer yna fe. Lot o power, lot o speed, ond gwyd am amgylchedd yna fe. So mae'n cymaru efo rhywbeth diesel, ydyn like for like mewn ffordd yna fe? Odi, y machine yn debyg, ond just chipach i'r rhedeg yna fe. Ie. OK. Wel, gret, ond i sortio pris wedyn. Ond o'i lwythau nes ymlaen. Wel, fi'n gweld fain mor galed i gweud, os ymwys ni becso lot o byd i'r pris, allwn ni just wneud y direct debit i ti. Wel, chwilio am freebie o'n i, ond diolch fwys, John, i gwneud drafod eto. Well, thing in the back of freebie ti. O, na fo. John, diolch am y sgwrs a pob lwch wedyn lle ffain. Na, diolch yn fawr i ti.